Zachitika kuti? Zachitika nthawi zanji? Kodi nanga amene wapanga ndani? Musakhale nawo gulu lovutika ndi mphekesera ayi. Tapangani subscribe ku Malawi Daily Headlines lero kuti zochitika mdziko mwanu momwe zisamakuphonyeni. Mutalandira ndalama munaziwerenga? Thank you, Honorable Chair. Ntalandira ndalama ndinangowerenga ma bundles. There were 10 bundles zomwe Kulandirani kwina kulikonse kumene muli pano pa Malawi Daily Headlines. Bwanji lero timalize ndi mboni yomwe ndi yomaliza mtsiku la lero, omwe ndi Miss Eileen Gangire, yomwe ndi Executive Secretary ku office ya a Vice President. Tiyeni tikhale pompo kuti tithe kumva kunena kuti kodi Miss Irene Gangire kumeneko anayankha komanso anafotokoza motani. Takhalani pomwepo. Ngati mwangotipeza kumene, tapangani subscribe komanso like kuti update ina iliyonse isamakuphonyeni. Miss Irene Gangire anayankhula motere. The condolence money that came from the State House. Honorable Harry Mkandawire testified that he called Miss Colleen Zamba to establish condolence arrangements, and it was confirmed that 5 million kwacha had been given to the late Vice President as condolence money. Dr. Sikwese testified before the committee that on the morning of 10th June 2024 at Kia, he handed an envelope containing the condolence money and a speech to the aide de camp who boarded the aircraft before the late Vice President. The condolence money and the speech were therefore on the aircraft when it crashed. You have been given summons because you received this envelope and handed it over through the normal protocols for the money to be given to the Vice President. So we would like you to testify, give us an account, but before you do so, we will require you to say anything else under oath. So may I request the Secretariat to administer the oath? I I, Irene Gangire, do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Miss Irene Gangire. This should be a very brief examination. So relax. I know you are in the spotlight, but tell us fully and truthfully what you know. Just members just want to appreciate. There will be follow-up questions from members. Hopefully, by the time we finish, we'll have answered some of the lingering questions that members have. So the floor is yours. Thank you, Chair and the Honorable House. I'll read my submission. It was on the 10th June 2024, around 700 hours, when I received a telephone call from the then Director of Communications to the Vice President, Mr. Pilirani Phiri, who informed me that he had sent a speech to my email and instructed me to prepare it for the Vice President to deliver at the funeral. of the late Ralph Kasambara in Nkhata Bay. While on my way to the office, I received another call from Mr. Samson Ngutwa, the then clerk to the cabinet. He asked whether I was in the office, and he informed me that the office of the president and cabinet wanted to hand over condolence money to the vice president. And he assured me that the vice president was aware of the matter regarding the money. And upon arrival at the office, I called Mr. Ngutwa to confirm that I was in. While I was preparing the speech for the vice president, I was informed of a visitor from OPC. I proceeded to the waiting room, where I met the visitor from OPC accounts, Mr. Wilson Disi. And he handed me 5 million kwacha in cash, which he removed from a plastic bag. And the money was not in any sealed package at the time I received it. I later packed the money in an A3 envelope, since I was taking the money to the vice president. At around past 8, I called the ADC to the vice president, Mr. Chisomo Chimaneni, and I informed him that I had speech and the money, the condolence money to be delivered to the vice president. I further informed him that there was no transport for me to make the delivery to the vice president at the residence. So I requested that he come and collect them. The ADC responded kuti sindingabwere, tili kale pa line up. He further informed me that the convoy's departure time for the airport was 8:30 hours and that they might depart at any time. And kukhala pa line up meant that the convoy's engines were on and ready for departure, and that they were only waiting for the principal to come and board. On this day, I had requested for transport, but none was available because official vehicles had been assigned to Nkhata Bay and some officers left for Kamuzu International Airport in advance to see the vice president off. With that reason, I was therefore unable to deliver the speech and the money personally. And at approximately 8:20 hours, the principal secretary, Dr. Lucky Sikwese, came to my office and informed me that he was leaving for the airport to see the vice president off. And considering the time constraints and lack of transport, I requested the PS to take the speech and the money to the airport for the ADC, and he agreed. I handed the PS two envelopes. One A4 size envelope containing the speech folder, and another one, an A3 size envelope containing the 5 million cash, which I packed and sealed myself. The PS took both envelopes and left for the airport. Thank you, Honorable Chair. Ripoti yanu clear. Sindidziwa ngati kuli mafunso ena ndi ena. Zomba Thondwe. Through you, Chair, good evening, Mrs. Eileen Gangire. Good evening. If you'd allow me to engage the witness briefly, just a chat. Yeah. I think personally, this gives a clear picture, but let me start by asking, you said you gave this parcel to Dr. Squese, you confirm? Thank you, Honorable Chair. Yes, I gave the envelopes to Dr. Squese, the PS. Thank you. Chair, just to narrate events to do with this parcel, we were previously told that the Vice President's security is independent of the presidential security, the number one security, and they both independently report to the IG. Now, I'm trying to imagine if Irene Gangire was not there, it would bring suspicion. Because I remember Dr. Squese, we asked him if he confirmed what was in the envelope. He said because they were late and the parcel, to start with, this was the first time from the office bearers that the parcel was coming from the State House, rather OPC, to the VP. That's point number one. Number two, she gave the parcel to Dr. Squese, and Dr. Squese confirmed that he never confirmed that it was indeed money that was in the envelope. And because he was late, as highlighted by the lady, he proceeded to rush for the plane before the vice president departed. And if you remember, we also confirmed with the personnel on the airport, I can confirm in the name of Grips Chinzimu, who confirmed that the parcels that came with the vice president and the entourage that was passing there never went through the scanning machines. And this parcel, including the money, went into the aircraft without being screened at any point, minus the confirmation that she's giving us. Without her confirmation, you notice that the security lapse was too much in my view, because Dr. Squese received the parcel without confirming what was inside. Nobody from the VP security checked to confirm what was there, minus this confirmation. And this parcel went to the airport without screening, as confirmed by the personnel, the witness who came last time. This same parcel went into the aircraft. And we are told on the crash site, this parcel, we are told, was not found. So you see, these are things that may bring speculation. People may suspect that in the parcel, maybe there was poison, maybe there was a bomb. So it's sounding like it's kind of a relief, but it's a serious concern from me and the people of Zomba Thondwe, Chair. And I hope you understand my concern with reference to security issues with the Vice President. I don't think any other such deserving offices would do to relate that. I submit. Mutalandira ndalama munaziwerenga? Thank you, Honorable Chair. Ntalandira ndalama ndinangowerenga mabundles. There were 10 bundles zomwe ndinakhulupirira kuti inali 500,000 500,000 chifukwa cha nthawi, chifukwa anabwera ma past 8 kuti abwanaso amayenera kunyamuka half 8, ndi ndinangowerenga mabundles ndikutenga ndalama ija ndikusayinira ndikukayika mu envelope. Funso lina? Zikomo kwambiri, Chair. Mayi, ndudziwa mwakhala mukugwirapo ndalama mbuyo monsemo, and mutazigwira ndalama zimenezi, pali chimene chinakudodometsanipo? Thank you, Honorable Chair. Palibe chimene chinandidodometsa pamene ndimagwira ndalamayo. Sindinaoneponso chinthu china chachilendo apart from ndalamazo. Okay, mwafotokoza ku komiti kuti officer amene amabweretsa ndalamayo anabwera ndi pepala loti musayinire. Ndamvetsetsa kapena mumasayina mu ma records anu kapena ma records a officer amene anabweretsa ndalama? Thank you, Chair and honorable members. Amene anandibweretsera ndalamayo anabweretsanso pepala loti ndisayinirepo. Zikomo. Ayi, zikomo kwambiri, Chair. Dedza Kasina. Zikomo kwambiri, Chair. Madzulo abwino, mayi Gangira. Ndimafuna poyamba ndimafuna nditamva kuti kodi mwakhala ngati executive secretary wa the late Vice President kwa zaka zingati? Thank you. A Vice President ndinayamba kugwira nawo ntchito ngati executive secretary kuchokera 2020, ngati ndisakulakwitsa, koma it was from 2020. Before pamenepo awo ndimaseva a PS. A PS, a PS aku? By then tinali ndi the late Mr. Wezi Kaira nthawi imene ndimachoka kwa PS kupita kwa Vice President. Kusonyeza kuti sikoyamba kupatsidwa katundu ofesi yanu wopita ku ofesi kwa a Vice President. Mwakhala mukulandirako katundu olowa mu ofesi mwa Vice President? Zikomo. Ndizoona, sikanali koyamba kulandira katundu ndikupititsa kwa bwana a Vice President. And mukhoza kutsimikiza mmene mwakambira mu statement mwanumo kuti imene munalandira ino ndi ndalama sizinali, zinali poonekera, munaziwerenga mabatch okwana 10, zinakwana amene anayika mu envelope imene inapatsidwa ndi a PS a Sikwese, munayika ndinu, osati munthu wina, ere? Zikomo kwambiri. Ndikutsimikiza kuti amene ndinayika mu envelope ndinali ineyo. Munthu amene anabweretsayo anazitulusa mu chomwe ananyamulira, anayika pa table mu waiting room mwathu, anayika pa coffee table ndi pepa losayinira. Nditasayinira, ndinanyamula ndalama zija m'manja ndikukayika mu envelope ifoti mwina sindinakatenga mmene zinalilimo ndikupititsa kumene zimayenera kupita. And munayimbira guard commander nkhani ya security kuti adzatenge, koma anakuwuzani kuti a ADC kane ndi amene ananena kuti mwachedwa, magalimoto ali kaye pa line kuti azinyamuka, ndi chifukwa cha munapatsa PS a Sikwese? Zikomo kwambiri. Chenicheni chimene ndinapatsira PS Dr. Sikwese chinali chifukwa choti ma transport anandiwuza kuti transport officer ananena kuti akusaka galimoto, koma magalimoto ena anali atanyamuka, ena dzulo lake, ena tsiku lomwelo mamawa kupita ku Nkhata Bay, ena anali atapita ku Kamuzu International Airport kuti akaperekeze abwana. Nde ineyo ntaona ndi nthawi, ntamuyimbira ADC, atandiwuza kuti sangabwere chifukwa atha kunyamuka nthawi ina iliyonse, ndinaona kuti mwina ndikapeza galimotoyo nditha kupezanso kuti ndachedwa ndineyo. Nde ndinangopezerapo mwayi nthawi imene Dr. Sikwese amanditsanzika, ndinangopezerapo mwayi kuti angonyamula. Ndinaona ngati nde zachidule kusiyana kuti mwina ndidikirirebe ndipatsidwe transport kuti ndipite nazo. Mulimonse ndinakatha mwina kukapezera ndi kuti ali ku airport. Zikomo kwambiri. Chabwino. Chair, I think ku Dedza Kasina time pomwepo, koma just to highlight kuti mukawerenga, Chair, page ya 147 ya commission inquiry, there was money 1.1 million 894,000 imene inapezeka pamenepa, and there's another money 61,000, chabe kuti what batch amene inapezeka inali ya ma 500, ma 5000. In what note was it, ma notes yake? Thank you. Anali ma 5000 kwacha notes. Chabwino, Chair, Dedza Kasina limene. Lilongwe Mude, Dowa Kasangadzi, tisachulukise Mkaka-M'diwa. Kwambiri. Zikomo kwambiri, Chair. Ineyo ndimaona ngati kuti statement ya Mai Gangire, zikomo kwambiri, ndimaona ngati kuti statement ya Mai Gangire ndi ya straightforward, kuti iwowo, ndithokoze chifukwa padali kukayika kuti kodi ndalamadi. A Sikwese tidafunsa kuti ndalama mwagwirapo kuti sindidatsegule. Nchifukwa chake I think Amayi Gangire abwera lero. Padakakhala kunena kuti padalibe nkhani yoti ndalamadi, Amayi Gangire sadakabwera. Ndiye ndimanena kuti mafuna funso langa, ndathokoza mwalankhula momveka bwino kuti ndalamayi mudachita opakira ndinu mu envelope nkukapereka. Inuyo mwakhala executive secretary, mwanena kuti kuyambira 2020 mwakhala nawo a second vice president opuma amene anali amene anamwalira. Ineyo mmaganizo mwanga ndikuganiza kuti inuyo, ngakhale kuti simudachitidwe train ngati wa security, koma munalinso wina wa security oti mukamapereka katundu kwa vice president mmayenera kuti mumuone kaye nkupanga confirm kuti katundu uyu sangapweteke a vice president. Ndiyeno nchifukwa chake ndikunena kuti ndikulephera kuti ndifunsa kuti chani, chifukwa chonena kuti ineyo ndikuganiza kunena kuti inuyo munali mmodzi mwa anthu amene oti mmayenera kuonetsetsa kuti chinthu tikupereka ichi chili safe. Ndipo sindikukhulupirira, kapena mwina ndikulakwitsa maganizo anga, sindikukhulupirira kunena kuti mmatenga mafailo nkumapititsa mwa vice president nkumapanga scan, kapena mmachita choncho mukamapereka mafailo kwa vice president mu ofesi mwawo, kupita katundu onena kuti iwo mwina aone mmafailo, mmapanga scan zimene? Zikomo kwambiri. Kumbali ya makalatayo, nthawi zambiri mwina akamafika pa reception, asanafike m'manja mwa ifeyo, pamakhala a security, a polisi amene amakhala ndi scanner. Ngakhalenso chimodzimodzi katundu, mwina anthu abweretsa katundu ina apart from makalata, amapanga scan. Nthawi zinanso kumakhala kuti mwina kwabwera mbali ya katundu yomweyo, tife timakhala kuti tachiona chinthucho, koma timapezekabe kuti timakapatsirabe a security kuti achione kaye tisanapitise kwa vice president. Kaya mwina munthu akubweretsa mphatso zina zake, amachiona kaye ndi a security nso. Tikachilandira timapatsa kuti achione, akachipanga scan amatipatsa ndikuti timapititsa. Zikomo. Dowa Kasangadzi, mkhoza malizisa. Zikomo kwambiri, Chair. Poyambirira ndimafuna ndifunse madamu kuti ni ndani amene adadza kupatsirani ndalamazi kuchoka ku ofisi? Zikomo kwambiri. Amene anandipatsira ndalamazo anali munthu wa ku OPC from accounts, khangati ndi accounts assistant amene dzina lake ndi Wilson DC, Wilson DC. Ndiye ndimafuna ndifunse kunena kuti ndalamazi mutazigwira ndi kuzilowetsa mu envelope imene munayikayo, simunapange develop matenda ena aliwonse, kaya kuti m'manja mwina kumanyenyesa modabwitsa, kaya kuti kaya kupanga develop chifuwa chodabwitsa, chifukwa choti munagwira ndalama zimenezi? Zikomo kwambiri. Tsiku limenelo ntalandira ndalamayo, ntapakira mu envelope, sindinaone china chilichonse chodabwitsa. Zikomo kwambiri, Chair. Nkhata Bay North, Mulanje North. Chair, thank you for this opportunity. For mine is one question, Ms. Irene. Is there anything else related to event of 9 and 10 June 2024 that you wish to bring to this committee to attention. Thank you, Honorable Chair. Ayi, palibe. Zikomo. Thank you, Chair. Mulanje North. Zikomo kwambiri. Kuchokera kwa anthu aku Mulanje North, funso langa mafunso si ambiri. Ndi mmene inali situation tsiku limene lolo mmene mukambira muti munachedwa, mmene DC anabweretsa ndalamazo, panalibe wa security amene anaziunika, chifukwa amene amaoneka anali kuti asogola kale ADC ndi a guard commander. Sizina ya panalibe amene anaziunika, munangozitenga ndikuzipereka kumapitirira nazo ku airport momwemwe. Zikomo kwambiri. Chimene chimachitika, pa reception pathu pamakhala apolisi, ndi amenenso anabwera ndikuzandidziwitsa kuti kwabwera mlendo, anali wa polisi yemweyo, koma sindikudziwa ngati anapanga scan katundu amene anabweretsa Mr Wilson DC, chifukwa iwo anangobwera nkuzandiwuza kuti kwabwera mlendo, ndamuyika mu waiting room. Zikomo kwambiri. Thokoza kwambiri. Nafotokoza kuti nkhani yake sindayitali. Thokozeni kuti mwayitambasula bwinobwino, mwalembanso, mamembers onse amvetsetsa. Ifeyo chimene tili pano ndikuyankha mafunso amene anthu ena ali nawo, ena ndi abodza, ena ndi ona, sitikuziwa, koma inuyo mukabwera chonchi mapereka mayankho kuti even inquiry isanathe, mayankho aja anthu akudziwa chilungamo. Ndi mwatithandizira kuti ripoti yanuyi muli mayankho. Mayankho amenewa tikhalabe tikuwalondoloza, koma ili very clear, very clear. Tungopesana kuti mwadikira nthawi yayitali, nali anzanu ndakhala nawo 3.5 hours, tikuziwa nthawi imene munali mukudikirira, right? Nthawi imeneyo munali panja kapena kunyumba? Zikomo kwambiri. Ndinali momuno, ndimadikirira. Ewa, sicholinga sichinali cholinga chathu. Mwina tikanayamba ndi inu bweza pano mukudya nsima, koma mwina moto ifenso tikadya nsima mochedwa. Ndikuthokozeni, koma mwini mawu ena omalizira? Zikomo kwambiri. Mawu ndilibe. Ayi, Ambuye akhale nanu. Usiku wabwino. Mutha ndithu kumapita. Ambuye. Zachitika kuti? Zachitika nthawi zanji? Kodi nanga amene wapanga ndani? Musakhale nawo gulu lovutika ndi mphekesera ayi. Tapangani subscribe ku Malawi Daily Headlines lero kuti zochitika mdziko mwanu momwe zisamakuphonyeni.